Республика водзӧ отсасьӧ миян боечьяслы. Передӧвӧйӧ ыстӧны техника, оборудование, сёян-юан да уна сикас эмбур. Ставыс тайӧ ёна колӧ миян боечьяслы. Неважӧн гуманитарнӧй отсӧгсӧ фронтлы нуис республикаса юралысь. Регионӧн веськӧдлысьлӧн уджалан вежонысь тӧдчана лоӧмторъяс йылысь висьталас Наталья Муравьёва. Юралысь локтіс передӧвӧй вылӧ командировкаысь. Сійӧ вайис миян боечьяслы некымын машина да мотоцикл, а нӧшта гуманитарнӧй груз и медводз оборудование. Юралысь зільӧ ветлыны ӧтпыр некымын воинскӧй частьӧ, кӧні воюйтӧны Коми Республикаысь боечьяс. Во заводитчигӧн СВО зонаӧ мӧдӧдчис казакъяслӧн добровольческӧй группа. Сэки найӧс колльӧдіс Владимир Уйба, а ӧні воліс, медым тӧдмавны, кыдзи мунӧ служба. Сетіс налы Нива да УАЗ. Нӧшта гуманитарнӧй груз салдатъяслысь олӧм-вылӧм лӧсьӧдӧм могысь, и сійӧс, мыйтӧг ӧнія тышъяс дырйи оз нин позь, дронъяс да найӧс аддзӧм вылӧ оборудование. Мӧд участок вылын юралысь вӧлі образцовӧй войсковӧй подразделениеӧн. Командиръяс пиын вӧлі Кӧрткерӧсысь лейтенант Волчков. Уважаемый лейтенант Волчков представлен, кстати, к досрочному званию старшего лейтенанта и кавалер двух орденов Мужества. Я лично не в одном бою наблюдал. И как бы я благодарен, что есть такие жители республики Коми. Мне очень приятно служить, что есть еще люди с такой советской закалкой, с нормальным пониманием, восприятием, для которых присяга — это не так на уровне болтовни, а что ни на есть руководство к действию. Кык во сайын муніс фронт вылӧ доброволечӧн. Пиыс бӧрся кодӧс босьтісны мобилизация серти. Сыну пришла повестка по мобилизации, а я следом. А вы за сыном уже, да? Да, ну, вдвоём мы пришли. Ну, легче так служить? Ну, конечно, он за мной присматривает, я за ним присматриваю. Где-то что-то, ну, всегда же вдвоём сподручнее, вы прекрасно понимаете. Волчковъяс ая-пиа служитӧны ӧтлаын, найӧ кывкутӧны енэж вӧсна, зенитчикъяс. Налӧн тшӧт вылын абу нин ӧти уськӧдӧм вражескӧй дрон. А это вот самые известные два представителя, так именуемая Баба Яга, которая работает на данном направлении. Вот за то время, которое мы сейчас здесь находимся, полком было сбито пять штук уже. Ну, соответственно, их сбивает, и вот это последнее сбитие. Она под собой носит, вплоть до того, что противотанковые мины и сбрасывает. Прямо с ними сбрасывает. Да. Ну, она летает только по ночам, только по ночам. Ее возможно обнаружить только в тепловой прицел, вот этот тепловизор. Понятно. Ну, соответственно, поразить. Ну, набили, скажем так, набрались опыта, набили руку, и работа начинает все лучше, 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 лучше. Сійӧ луннас томджык Волчковӧс вӧлі наградитӧма да нӧшта миян куим боечӧс. Прапорщик Волчков. Я. Награждается медалью «За укрепление боевого содружества». Товарищ глава Республики Коми, прапорщик Волчков на награждение прибыл. Поздравляю. Фронтлы Коми Республикалӧн отсӧгысь юралысьӧс наградитісны «За укрепление боевого содружества» медальӧн. Глава республики Уйба Владимир Викторович. От себя лично, от всего коллектива, разрешите вас тоже поблагодарить за укрепление боевого содружества, за содействие в его работе. Вот, вручить вам такую медаль и вот, соответственно, письмо благодарственное. Дай Бог вам здоровья. Дай Бог вам здоровья. Официальнӧй юкӧн бӧрын землякъяскӧд сёрни. Владимир Уйба век аддзӧ кад, медым сёрнитны боечьяскӧд, тӧдмавны, мый найӧс майшӧдлӧ. Кто откуда? Республика Коми, Сыктывдинский район, село Пажга. Пажга, да. Пажге построили долгожданный ДК, да, ДК. С 14-го года строили. Все в порядке в Сыктывдинском районе. Сейчас школу начали, непосредственно в Выльгорте на 750 мест. Большую, современную. Так что все в порядке. Село Корткерос, Корткеросский район. Да, газ завели. Так точно. Да, подключили к газу, поэтому тоже все в порядке. Два моста за прошлый год в районе поставили. Сыктывкар, Эжвинский район. Эжва? Эжвинский, да, Эжва. Да, ну, заканчиваем школу сейчас вот в июне. Ну, в конце июня получим ЗОС, 825 мест. Так что мы каждый день с ребятами на связи, либо вот через чат, либо через родных и близких. Так что знаем, где, кому, чем надо помогать. Ну, не всё сразу, потому что сегодня война дорогая. И все эти игрушки, там денег стоит немерено. Точно. И борьба с ними тоже. Но, тем не менее, всё равно не бросим вас. И всё, что можно, делаем и будем делать. Так что воюйте честно, воюйте по совести, бейте врага и ждём домой с победой. Давайте, живыми и здоровыми. Юралысь фронт вылӧ быд ветлігӧн быть видзӧдлӧ салдатъяслысь быд землянкаяс, кӧні олӧны миян боечьяс. Люди, перемещаясь в эшелонах, выводясь на ротацию, на доукомплектовку, они всегда получают разнообразное питание, всегда разные продукты, что обеспечивает им, ну, так скажем, нескучное питание, чтобы они не устали есть это на протяжении уже достаточно длительного времени. Очень калорийные пайки, то есть никто у нас голодным не остается, все довольны. Не жалуются, ребята? А здесь самое, что интересно, вот это всё нам дают, это обеспечивает нам страна, государство. Мы за это очень благодарны. Не, ну вот я хочу сказать тоже, у нас, если с 22-го года, когда мобилизация началась, мы, если вот везли груз, то у нас была половина — это вещевое довольствие, а половина как раз пищевое. То сейчас практически мы продовольствие вообще не везём, потому что, ну, вообще запроса нет на продовольствие. Единственное, что иногда... Слава Богу. Да, просто иногда, ну, чтоб своих там как-то, чтобы родину не забывали, у нас есть Зеленецкая птицефабрика. Вот, и там выпускают консервы, ну, мясо, курица, ну, настоящее, не эти, не всякое там. Вот. И вот мы везём просто, чтобы вспомнили своё. А так, по большому счёту, да, по большому счёту, провиант вообще не заказывают. «Кровь, честь, мужество, отвага» гижӧма войсковӧй знамя вылын. Тані воюйтӧны миян землякъяс. Быд боечлӧн героизмысь артмӧ подразделениелӧн история. Ратнӧй уджысь наградитӧма 750 военнӧйӧс. Хочу большой передать привет корткеросам. Давно, скажем так, ну как давно, полгода назад там был, уже соскучился по родному краю. Всем привет, работаем, не позорим Корткерос. Всё нормально. С нашими земляками очень приятно воюется, очень хорошо, даже и наш коми язык очень хорошо влияет на нас. Если какие-то координаты сказать по радиостанциям, если вдруг есть такое подозрение, что нас прослушивают, мы разговариваем на коми языке. Это очень помогает. Хочу передать большой привет своей жене. Я очень приятно, что она меня ждёт. Детям, тёще, тестю. Скоро вернусь, скоро приеду. Победа будет за нами. Я хочу передать всем тем, кто нам помогает, всем своим родным, близким. В общем, спасибо вам, победа будет за нами. Юралысь сетіс воинскӧй частьлы УАЗ машина, мотоцикл, дронъяс и аттьӧалӧм пыдди сылы козьналісны офицерскӧй кортик. Тайӧ кадръяссӧ петкӧдлісны страна пасьта май 10-ӧд лун. Ровеньки карӧ веськаліс ракета. Лыйисны нефтебаза, ӧзтісны сійӧс, жугалісны и матігӧгӧрса керкаяс. Сэки юралысь шуис, став киссьӧм стрӧйбасӧ лоӧ выльмӧдӧма. Нашим соотечественникам и окажем всю необходимую помощь в восстановлении города после ракетного обстрела. Своих не бросаем, помощь будет оказана. И со выльысь лыйисны. Ракета жугӧдіс Ровенькиса нефтебаза да гӧгӧрбок 38 керка. Видите, вот мелкие шарики повреждения оставили. Это характерные повреждения для всех этих 58 домов. Пробиты где-то стеклопакеты, где-то шифер. Здесь конкретно загорелась пристройка. Ассьыс кывсӧ юралысь кутіс. Ровенькиӧ мӧдӧдісны специалистъясӧс, кодъяс арталісны, мыйджык ковмас дзоньтавны. И дасьӧсь нин босьтчыны уджӧ бригадаяс. Сегодня посмотрел те объёмы, которые мы планировали сделать по налёту вражеских дронов после 17 марта. Все работы сегодня по тому плану, который был, завершены. Мы отремонтировали восемь домов с разной степенью повреждённости, но тем не менее, значит, сегодня я осмотрел, дал ещё указания по тому, чтобы довести до ума там те замечания, которые я выявил сегодня в ходе осмотра. Теперь по ситуации, которая была 10 мая, была ракетная атака, и значительно большее количество домов пострадало. Значит, 58 домов у нас сегодня осмечено. Разная степень повреждения. Тем не менее, с 10 июня все работы начнутся, будут выполнены в течение месяца. То есть 10 июля точно так же, там плюс-минус несколько дней, я приеду, посмотрю и работы буду принимать. Владимир Уйба юрнуӧдіс Петербургса экономическӧй форум вылын Коми делегацияӧн. Форумлӧн шӧр темаыс — уна сикас мирлӧн подулыс, выль сӧвманінъяс артмӧдӧм. Юралысь висьталіс Воркута йылысь, коді лоӧ Арктика зонаын экономикалӧн стратегическӧй подулӧн. А нӧшта кырымаліс некымын сёрнитчӧм. Коми топыдджыка кутас уджавны «Мегафонкӧд». 24-ӧд воын компания кӧсйӧ паськӧдны республикаын ассьыс вессӧ. Лӧсьӧдасны 350 базовӧй станция. Подписали соглашение с негосударственным институтом развития «Транспроект». Это очень большое соглашение. Общий объем капитальных вложений более 11 миллиардов рублей. Мы планируем создание совместно с Институтом развития стрелково-патриотического кластера, реконструкции центра единоборств, реконструкция санатория Серёгово, ну и на самом деле еще несколько проектов. Питерын кырымалӧма «Воркутауголь» компаниякӧд сёрнитчӧм. Во помӧдз предприятие пуктас Воркута сӧвмӧдӧмӧ 400 миллион шайт. Зеленеч индустриальнӧй паркын лоас ӧтпыр кык завод: из шом брикетъяс да пу шом вӧчысьяс. Инвестициялӧн ыджтаыс 500 миллион шайт. Стрӧитасны 2026-ӧд во помӧдз. Тайӧ да мукӧд кырымалӧм сёрнитчӧмъяс сетасны выль уджаланінъяс, бурмӧдасны экономика. Владимир Уйба бара на тӧдчӧдіс вермытӧм посни челядь вӧсна тӧждлунсӧ. Ыджыд опыта медик, сійӧ корис Сыктывкарӧ Карелия, Калининград, Архангельск, Вӧлӧгда обласьтъясысь, Ненеч кытшысь кагалысь правояс дорйысьясӧс, а сідзжӧ Рытыв-Войвыв кытшысь профильнӧй медицинаса специалистъясӧс. Понимая, что ребенок с семьей, да, уезжает из реабилитационного центра, вот уезжает в такой труднодоступный населенный пункт, понятно, что нужно менять методы, принципы и подходы. Поэтому здесь у нас есть много еще вопросов. Доступность ранней помощи также напрямую зависит и от наличия кадров, вернее, даже в первую очередь от наличия кадров. Поэтому понятно, что при вот особенности нашей одна из форм работы — это выездная форма работы, когда специалисты выезжают на место. Комиын 100 сайӧ учреждение, кодъяс сетӧны аслыссикас челядя семьяяслы быд сикас отсӧг. Колян во найӧ отсалісны 1233 поснилы. Регионын уджалӧ кагалӧн кык керка, детсадъясын эмӧсь торъя группаяс. Наши федеральные эксперты уже побывали в доме ребенка. Федеральнӧй экспертъяс волісны Сыктывкарса кага керкаӧ, шензисны сэтчӧс дзик гортса кодь оласногӧн. Миян эмӧсь кагалы водз отсалан группаяс, и отсӧгыс воӧ кагаӧс семьяысь торйӧдлытӧг. И мам-бать велӧдчӧны тӧждысьны кага бӧрся. Татшӧм жӧ группа эм Ухтаын. Водзті кӧ видзӧдісны буретш медицинскӧй либӧ дефектологическӧй отсӧг сетӧм вылӧ, то ӧні медшӧрыс кагалӧн олӧмыс, сылӧн позянлуныс лоны тырвыйӧ социальнӧй мортӧн. Те, кто пришли раньше, мы имеем совершенно другие результаты. Коді локтіс водзджык, налӧн дзик мӧдпӧлӧс результатъяс, торйӧн нин Даун синдром серти. Ми видзӧдам быдмӧм челядь вылӧ и аддзам, со талы водзвыв отсаласны. Дзик мӧдпӧлӧс кага. Ачыс ветлӧ Москва кузя, лыддьысьӧ, гижӧ, сёрнитӧ английскӧйӧн. Наталья Муравьёва, Александр Кузнецов, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.